Agosto 2, 2023, Miyerkules han ika-17 nga semana han katuigan. Ngan iton aton ebanghelyo yana nga adlaw tikang kan Mateo, Kapitulo 13, bersikulo 44 ngada tubtob 46. Nagsiring hi Jesus ha iya mga tinun-an, "An ginhadian han langit sugad hin tinago nga manggad didto hin uma. Nahinabo nga hin-agian ini hin usa ka tawo, ngan iya liwat ini iginlubong. Duro an iya kalipay. Ngan malakat hiya hin pagbalidya han ngatanan niya nga mga butang. Ngan unina mabalik hiya ngan papaliton niya an uma. An ginhadian han langit sugad liwat hin usa ka tawo nga namimiling hin makaruruyag nga mga perlas. Kon nakakaagi hiya hin usa nga talagsaon la an kaanyag, nalakat hiya ngan iginbabalidya an ngatanan niya nga mga butang, ngan pinapalit niya an perlas." An Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka, Cristo. Maupay nga adlaw ha iyo, mga kabugtoan. Kumusta ka yana? Pamatii unta an aton Ginoo han halarom nga hingyap it im kasingkasing. Dida han aton binasa nga ebanghelyo, binati naton in duduha nga mga pananglitan mahitungod han ginhadian han langit. May-ada nira ginkakaibahan, pero may-ada liwat nira ginkakaparehoan. Ini nga duha nga pananglitan nagkakaiba mahitungod han iginpakita nga disposisyon hin siyaon naton duduha nga klase hin tawo. An syahan nga pananglitan nagpapakita hin disposisyon hin tawo nga may-ada iba nga gintutuyo ha kinabuhi. Pero nahitad-an niya in mas labaw nga katuyoanan. Nagtratrabaho la hiya hin uma, pero nakaagi hiya hin marahalon nga bandi. Sugad hini dana iton aton pakasanto pan ginhadian han langit. Mamamati la unta kita hadto hin news, pero natuman nga iginpapahayag ini nga pulong. Diri ta tinuyo, pero nakaagi kita hin mas marahalon. Pareho man kan San Ignacio de Loyola, usa nga santo, ginsilin-urog naton han naglabay nga July 31, an niya piyesta. Batan-on niya nga sundalo nga an iya concerns, an iya gintutuyo amo in maupay nga pamustura ha pagsul-ot, ha pagsayaw, hadto nga panahon han pakipagduwelo, pati na ngani pambabayi. Pero San Ignacio dida han giyera Pamplona, hadton May 20, 1521, naigo hin kanyon ngan nahibang an iya tuo nga tiil. Nagpapatambal adto hiya nga nagpapalabay hin mga oras samtang nagbabasa hin mga barasahon. Tubtob nga ha diri tinuyo, nabasa niya an The Life of Christ ni Ludolf of Saxony, an tagsurat. Ngan amo ini an tinikangan han iya pakaagi hin iginlubong nga bahandi. Mga kabugtoan, kanan Dios ini kaluoy. Iya ini grasya ug kaburut-on nga hitad-an ta hiya bisan kon diri naton tinuyo. An ikaduha naman nga pananglitan, amo an mahitungod hin negosyante nga namimiling hin makaruruyag nga mga perlas. In nagpapakita naman hin disposisyon hin tawo nga nagtutuyo hin pamiling hin labaw nga maupay. Maaram hiya kon ano an iya ginbibiling, an nalabaw han ngatanan, ngan iya ini gintutuyo. Tingali sugad ka liwat hini, bugto. Naabat ka nga haluyo han mga kaupayan nga imo na natagamtaman. Uhaw ka la gihapon. Diri ka la gihapon nakokontento. Kay maaram ka nga may-ada mas mamaurupay. Ngan gintutuyo mo it pamiling hini nga mas maurupay. Bisan kon danay diri kita maaram kon ano gud hini iton postura. Kanan Dios liwat ini kinaadman ug kaburut-on nga umabat kita hin sugad hini, basi pamilngon ta hiya. Basi mahibaroan ta nga hiya an pinakamakaruruyag nga perlas. Pero mga kabugtoan, iton gidadakoi nga pakiana dida hini nga duduha nga disposisyon, amo ini. Kon hiagian ta in iginlubong nga bahandi, o hikit-an ta an pinakamakaruruyag nga perlas, mahihimo ta ba igbalyo an ngatanan nga may-ada naton para maangkon ta ini? Pwede mo ba buhian an ngatanan para hiton Dios ngan para hiton iya ginhadian? Amo ini iton akon pag-ampo. Mahimo ta unta ini. Amen.